Hai bestie sira, ita hasoru malu fila fali ho ha'u Bella Marques. Ohin ha'u lori ita-boot sira ba oinsá ita atu be sara, halo, ou hatene kona-ba moras hemorroid, ou ai-moruk tradisionál ba hemorroid. Definisaun moras hemorroid. Hemorroid mak hanesan bubu ne'ebé la normál ou distensi fena iha área retal mak la normál. Hemorroid kauza husi nivel presaun intra-abdomen, por ezemplu, bokur liu, isin-rua no konstipasaun. Komplikasaun iha moras sirosis hepátika, tuur barak liu, tumor abdomen, estika an iha tempu soe bee boot, hipertensi portál, no mós lakon tonus muskulus tanba idade. Buat ne'ebé sai sinais no sintomas iha hemorroid internál mak hanesan akontese raan fakar, no mós kabun sente nakonu, katar, no la sente moras. Kecuali akontese prolaps. Depois, ne'ebé sai sinál no sintomas iha hemorroid eksternál mak hanesan kabubu iha kulit no mós akontese trombosis ho nivel moras ne'ebé mak aas liu. Tuirmai, reseita jus halo materiál herbál no ramuan tradisionál hodi fó solusaun ba moras hemorroid. Nutrisaun herbál ka jus haas markisa ne'ebé ba moras hemorroid. Ne'e primeiru haas 300 gram, sabraka midar been 500 mili, depois markisa 200 gram, bani-been kanuru isin ida. Sira-ne'e, be, naser materiál sira-ne'e, ita, naser, fase, ita molok ita atu prepara jus hemorroid ne'e, ita fase liman uluk, depois ita prepara materiál no fase iha bee torneira okos, hamoos, haas nia kulit no foti nia isin, depois ko'a kotak no hatama ba blender ne'ebé iha ona derok been, hamoris blender, depois dulas to'o mamar no kahur malu, hamate mákina blender, depois fui iha kopu, aumenta bani-been kanuru isin ida, depois kedok to'o kahur malu didi'ak no bele hemu ona. I fase liman karik remata. Ida-ne'e mak jus ba hemorroid. Jadi ba balun kan kidun-matan, bubu mean, dala ruma tuur araska, i dala ruma raan, sin tinan ho raan, i moras maka'as. Jadi kalau liur, entaun moras maka'as, tapi kalau iha laran la sente moras. Ne'e duni bele halo jus ida-ne'e, bele hemu. Depois, oinsá ita atu halo ramuan herbál ka ai-moruk tradisionál, ne'e fasil, ne'e besik ita, ita bele foti sara kinur boot hanesan liman-fuan boot ida, depois vungu tahan 11, ita hili be tahan nurak husi tahan tolu, ita foti ida-ne'e, nasaran, 11. Depois ita atu halo oinsá, maneira halo be ai-moruk tradisionál ba moras hemorroid, primeiru ita fase liman, molok atu halo ramuan herbál ba moras hemorroid ne'e, depois ita prepara materiál no fase iha bee torneira okos, depois hatama kinur no ko'a ona, kinur ne'ebé ko'a ona, ho vungu tahan ba fatin nono da'an ho bee kopu haat, depois ita hamoris fogaun, ita nono hamutuk materiál sira-ne'e to'o nakali, hela kopu tolu, hasai husi fogaun, depois saring iha kopu, malirin ona bele hemu. Hemu ramuan ne'e dala tolu loron ida, barak liu 2/3 kopu antes nasaun han. Hemu durante semana tolu tutuir malu. Durante hemu, hasees an husi ai-manas, zinc no mina. Depois, nasaun ita fase liman karik remata ona. I ida-ne'e mak hanesan informasaun ba ai-moruk tradisionál ba moras ai-moruk. I keta haluha like, share, subscribe. Fahe ba maluk parente sira atu nune'e bele mós hatene ba ai-moruk tradisionál ida-ne'e. I obrigadu, i ita sei hasoru malu fila fali iha vídeo tuirmai.